Ja palli taha. Palli taha praegu kaks meest või palli lähedal siis. Ja tundub, et tuleb palli karistus alasse. Nii see on ja ootlik peale löök. Suure hooga tulla. Ja samal ajal kui värav löödi, siis Dimitri ja Pihin on pannud väljakule sekkuma, aga kas siin praegu ojama jäi Baranovi taha kinni. Aga siis Aarmale tuleb uus senderdus. Ootlik pall kasti jääb lahtiseks ja penalti. Paide teenib 53. Minutil penalti. Ja noh, siit võiks tulla nüüd see viigi värav. No miks muidugi ei võiks, aga Saarmalt väga head senderdus. Ja vaatame siin nüüd ja seal põrkab ja vist väga õnnetult maa põrkes tuleb see vastu Stjarnani kaitse kätt. Ja Ojama läks lööma ja jäi sellele löögile noormees versus 31-aastane värava. Ja lööb ära! Oli kindel penalti ja kift on näha selliseid asju kult. Ja enne siis üks mees, kes ka veel välja võeti, selle Ürbar Egertson ääreründe. Tema koha peale läks siis Udaukson. Aga nüüd Aegissoni pall kasti. Ei ole ju! Kuralikult võitab. Oli ka kamaluga õnne siin, et võt selles olukorras see pall talle... Võt siin niimoodi täpselt tuleb ette. Ta paistab välja nagu Benzema. No äkki ongi Islandi oma versioon Benzemaast. Igatahes see mees on nüüd eurosarja.